but ke ngokufuna uyeka ukukhathazeka yiyo But we want to stop being grieved by Jy it. wil ophou om stel. nabo bunzima Here it's a hardship. ayikokungabi nakutya ubunzima It's not having, ayikokungabi namali ubunzima then you don't have money. Geld hê. nabo Here it's hardship. Dit is die swaarheid. uyafuna ukuxolela You but want to forgive. uyafana Jy wil kukhona into enzima ngaphakathi You kwakho feel there's something heavy inside of you. wat swaar. khona ubunzima onabo ngaphakathi kwakho You feel some heaviness inside of Wat you. swaar is met die kant. uyafuna uxolela You want to forgive, but kukhona into ekunzimelayo ngaphakathi kwakho but something is hard for you. Is swaar. lolu hlobo lobunzima This kind of hardship, ubunzima obufana nobana umuntu ulele phansi uyahona a person is sleeping, but azive ecinazelwa into angayaziyo but they feel like something is suppressed. uyafuna ukuthetha uyafuna ukuyisusa kuwe You want to remove but it, awukwazi ukuyisusa but you can't nabo remove it. ubunzima Here's the hardship. Wat swaar is. and if uyaqaphela If you notice nowuphi na umuntu olala le anyone life yokucinazelwa who's a life of having something breaking uyoqaphela down, ubunzima you'll find obu that too hardship, muinto ebomini bakhe emveni koko too much hardship. nowuphi in into their life. ocinazelwayo exala lebusuku uyoqaphela ubunzima ebomini bakhe You'll notice hardship. uyofumanisa bana ukhona ubunzima abuvayo exelela ucinazelwa into angayaziyo akakwazi uyisusa They don't feel better, they can't move it, ingapheleli pha but it does not which end, means kucinazelwa komoya wakhe which means that spirit kucinazelwa suppressed, kobomi bakhe their life being suppressed. Hulle lewens la gedruk. ndihlulele ngaphandle kube nzima ufumana umsebenzi kube nzima ufumana into ezirayithi ebomini bakhe xa umjonga laa mntu lwa akafuni ujonga into yobana obu bunzima unabo Then the hardship busuka kwixesha lakho lolala come from your umoya wakho khona into ewucinazelayo something pushed the spirit Na- down. uzibona unobunzima ngoko You find bongafumani isikolo bongafumani umsebenzi not getting a bongafumani bantwana getting children. oba bunzima That hardship Daai is busukela kwixesha lolala kwakhe comes from your time of sleeping. van slaap. uyabona obunzima obo You'll see that this hardship kubonakala kwilife yezimali kuthiwa ye kunzima that is hard. go and check ilife yakho Go yolala and check your life of sleeping. uzofumanisa uba khona ubunzima You'll find that there's hardship bufumana ebusuku xa ulele that you get at night when you're sleeping. As jy slaap. uyobona uba bunzima buchaphazela ilife yezimali You'll see that hardship touching your finances. Finansies. nabo ubunzima Here is hardship amakholwa ekumele uba aleqe ukudlula kubo that believers should want to run, move away from. Verby te gaan. le nto ungayithethiyo What you are not speaking of, yenzeka kuwe ebusuku that happens to you. yiyo le ngaphandle It's the one that affects you. yiyo le iphumela ezimalini It has touched kwilife your yophangela finances, your work life. onye umntu ngenxa yocinazelwa Another one ebusuku because of being ngomso suppressed at night emsebenzini and work the fire the next day. uve ubunzimelele They felt hardship and on then the la slab, ndiphumele emsebenzini and then ngomso go to the workplace. Reverse. times omnye ngexesha acinazelwayo Well, another one is suppressed. uyaweva la magqirha esithi ungubani yena They can hear what the xa witness evuka says. kusasa Who are they? efika emsebenzini uphelile umsebenzi wenza impazamo encane Made a little gxothiwe mistake, and they vela get kuphi laa nto fired. Where does it come ebusuku from? At night. Van die aand. yiyo loo nto ubona uthixo ethetha into elula That kuthi is why athi God says to us, ndanisikela ngeenkelo zonke I zomoya bless you which with means the uthixo blessing. ufayitha God is fighting ubunzima hardship. Die swaar. obunothi bubonakale kuwe ngaphandle Can be seen ngohlobo lokurelisa iintsikelo ezininzi emoyeni wakho so that ngaphandle kube khona impumelelo eninzi there could be much prosperity. Baie voorspoedig. umzekelo abanye oko For example, uyayazi into yoba le kakuwe you know what's happening to you. inento enokwenza nelaa phupha uliphuphayo There's something uyayazi le ngxaki unayo inento enokwenza nelaa phupha the problem you have is something to do with the dream that you get. Met 'n droom wat jy ontvang. uyayazi You know it. Jy weet. yazi kakuhle You know it very well. Jy weet dit. walumkele kula maphupha Be careful of owaphuphayo ebusuku then you dream of it. ngomso afezekiseke They happen. En vervul word. walumkele lahlobo lamaphupha Be careful of such dreams awafezekiseki ngenxaba evela kuthixo because they're coming from God. so xa kufezekiseka iphupha akuthiwa kufezekiseka iphupha ngenxaba livela It's kuthixo because it's not because it's coming from God. wakwamva laa mntu uthi Yes, ndingumntu ophuphayo I'm a person with a dream. kuba njani
How ke do you- ndiphume kwasweleka umuntu asweleke nyhani I can dream someone passing away. livela phi elaa phupha eliya Where does that dream come Waar from? vandaan komt die droom? livela phi Where does it come Waar from? komt het vandaan? iphupha elingekho right bekumele ukuthiwa kwakuyalistopha linge liphumelele Never to prosper. if uzelwa ngokokutsha If you're born le nto nakuyenza yenzeke you can do this. kukhona izinto angeke ukwazi uzenza ungenabo ubomi obutsha You then won't be able ngoba to. ezinye uzenza ngoba bomi obutsha You do things that oh you come like. and shayele isizolo Clap hands for Jesus. Laat ons vir Jesus. sometimes abanye bethu bangatyhafela ukholweni Others will be discouraged and ngangakhuthali wangazinikeli ngangathanda uthandaza ufunda izwi kanti le yenzeka kuwe something happens to you. Iets gebeur. lalela phupha eliya That dream. Is die droom. lela phupha It is that dream. Droom. banye ke abantu basuka kwenye inkonzo baye kwenye inkonzo nela phupha eliya Check with that dream. lingekoyisaka lela phupha eliya noba ngaya kweyiphi na icala ela phupha eliya We said to go to that dream. lifuna yena makazazi bungubani It wants them to know who they are. Julle lifuna yena makafunde ubana ndoyisa njani How do I overcome? week oorvin. ngoba ibhayibhile iyandixelela into yobana ezi zonke In all things. ndivele nje ndoyise ndiyenza njani loo nto How do I do that? yenza njani loo nto How do I do that? Doen ek dit. oh haleluya so ubunzima Hardships. amakholwa amele athethe ngako They believe ayibo bunzima ba anakutya they don't have food. anamali I don't have ha money. no No. Yeah. jonga ubunzima benzeka kwicala likamoya Look at the hardship happening in the set of the spirit. Kan vandaan is. so And also, lo bunzima that hardship Die swaar bungathi buqatshelwe may be noticed. opgelet. obunzima obo This hardship obenziwa luhlobo oluthile sometimes lamaphupha cinazela ebusuku being suppressed on at night. uyozibona ngomso You'll see yourself ufuna uphakamela into ethile yakho want to stand up for a certain thing in your life, awuthi uyiphakamele but you don't stand up for it. Sy staan nie op vir uthixo uthethile utyhilile ukubonisa ubana phakamenza into ethile Stand up into a certain phumelelisa ngayo but if unobunzima But if you have hardship, kwicala lomoya awukabuhoyanga uyawuhlala ucinga uba ewuba ubendityhilele kanene uba ubendityhilele ubanjwe yintoni what is holding you back? ubanjwe yintoni What is holding you wat back? hou vir jou agter. ucinga njani How do you think? Dink jy? you know la makhola angafuni uzazi uba ngobani na Who don't want to know ucinga njani xa unephupha how do you feel when you're elivela kuthixo that it's from God? oba la khampani iza kuthatha That ngomso company will take you the next Gaan day. jy vat die ucinga njani How do you think? xa usuke ufumane ikhole ethi sifumane CV yakho qha asonelisekanga yet ivision phezolo ithe uyathathwa Say that it will be taken. bububikhi bukabani It is whose Dis weakness? 'n swakheid is dit. bubuyikhi bukabani It is whose weakness? Dis 'n swakheid is dit. nazi ingxaki ekumele uba ucinga ngazo xa sozelwa ngokutsha That you should think of when you're born uba again. ikhona ingxaki Then there is a problem. efuna mna ndikwazi usebenzisa umoya kathixo kum ndikwazi usebenzisana nothixo kum ikhona ingxaki There is a problem. ndiphupha ngohlobo kwenzeka lena And into this happens. En dit gebeur. how about imane of god xa ithi ndikubona usendaweni ethile How will remember that scene in a certain place? ubabone abanye abalithathayo ilizwi le-man of god bathandaze ngalo ubabone besiya kweza ndawo You'll see them going. walithola ubana wena usekulaa ndawo iyi-one bubuwikhi bukabani It is whose Dis weakness? 'n swakheid is dit. so if uyayibona uba bubuwikhi bakho If you see that it's your weakness, buzawuncedwa ngubani ubuwikhi bakho who will help your weakness? Jou swakheid ja. no kawucinge emsebenzini bakuthemba uba jonga siza kusayina kule nyanga iza konyuka imali yakho uthola ubana ziyadlula iinyanga You'll find that months are going by. and xa kufike laa nto yobana kuza kwenzeka into ethi kuwe kunephupha elifikayo Yeah, the dream that comes to you. Wat jy kry. elizotshintsha yonke laa It nto is coming to change. all of bubuwikhi bukabani it. It is whose weakness? Dis 'n swakheid is dit. It bukabani is whose Dis weakness? 'n swakheid. yiyibona into You see something. xa amandla obugqwirha eyitshintshe ebomini bakho uyibonile uba iza kwenzeka ngolu hlobo but amagqwirha ayitshintshi By the
bubuwiki changing. bukabani? It is whose weakness? Dis 'n swakheid is dit. Andibazi abantu abasindisiweyo. I don't know those who saved. Wat gered is. Ingxaki yenu nizifanekisa naba bantu baya ezicaweni, ngathi beye ecaweni bazofumana imali ekhawulezileyo, ubutyebi obukhawulezileyo, baqhathwe, bakhohliswe, bangaze bayifumane le nto. Nizifanisa nabo nina. You compare yourself to Nina funa niyazi into yobana You need to know. uthixo uthi indawo kuni, uzosebenza ngani, uzohamba nani, uzoba kuni. will be in you. Hy gaan in julle wees. So if aniqini nikuye, If you don't be strong, nileqa umva uthini ngoku, what do you enze ntoni ngoku? What must you do now? So nansi inkinga yenu. This is your Julle problem. probleem. Sometimes abazalwane into umoya engcwele akubonisa akunikeze chazayo umxelele lamkhozi bamkhonza uzakwenzeka le nale ngexesha elithile but ingenzeki bubuwiki bukabani. It is whose weakness? The moment release ilizwi kuwe, also you need to check amaphupha You need to check phupha. the dreams that you will have. Wat jy gaan droom. Check amaphupha amaphupha. Check the dreams that you will have. Wat jy gaan droom. So if lamaphupha If those dreams ayakwazi ukustopha wena oba ungabi lantsikelelo, not have that blessing, bubuwiki bukabani obo? it is whose Dis weakness? 'n swakheid. Bobakho. It is yours. Dit is jou. So sometimes men of God ingaqebi 2 hours Yes, ithetha. God can speak for Koma 2 hours. awuyazi ba into engaka ethethayo, into ethethayo, into asifundisayo. Ngexela ubana ujonganga into yobana if ndiyakufida ngo Let it come feed you. kukhona into ezidinga wena ufideke, That need to be fed. so that xa kuzostotshwa wena You have become to be stopped. Eki. And you don't get to be stopped. Gekeer wees. My God. yes. I remember ndithetha nomyeni wakho uMalgas, I ndisithi don't ke know if Malgas your husband, ndibone uba unikeza ufumene umsebenzi you got a job. e-airport uzobe uqhuba khona. You'll be driving. Umonqweli wanika nemali azayipeya And peba the imali Holy na Spirit, how much was going En to sy earn. salaris. nemali azayipeya. And how much you'll En earn. salaris. So the moment ukumela kube khona ubuwiki, I'm not allowed to be witness. nansi into umoya kaThixo wanika yona kulaa vision, This is what God gave me the wathi vision. laa ncwadi That book inge-deliverance. about deliverance. Laa ncwadi uyithatha kancane. Don't take it lightly. Moet dit nie lig vat. Watsho kumlaa vision athi siyithatha kancane. Don't take it lightly. Moet dit nie lig vat. Mabayiride more laa Let ncwadi them read this book more. Dit ngoba Because want eminye imimoya other spirits izifumana ineepower zokubhala into zabo find themselves in power to block their things keer ngenxa abazi because they don't know ngokusebenza kwale mimoya. how the spirit works. Yadinga uyifunda laa ncwadi, You need to read that. yadinga uyilangazela laa ncwadi. You need to long for that book, verlang vir dat. Bazalwane, brethren. cela ubuza umbuzo. Can I ask a question? Vraag vra. Bubuwiki It bukabani? is whose weakness? Dis 'n swakheid is dit. Ubani uzifumela bewiki kwezinye izinto? Who allows Uwe. himself to be with other things? Buwiki bakho It's your weakness of my mna ngongqiba 2 hours ndikufundisa ndizama ukugubhulula wena uba wake up, yazi uba xa uzula ngokutsha kunento ezifuna wena ngo things that wants you. ehe lento efuna There are things that wants you. ndiyathalaza abababa ebusuku hlobo luni lephupha elifika kuwe. What kind of dream? Check life yakho yamaphupha. Check your dream life. Jou lewe van droom. Hambelani bazalwane. Listen, brethren. Luister. Moya ingcwele awubezinto bangacekela bazalwane. Masithi check life yakho yamaphupha. When I check, say Van dream life. droom. Mawusiya kwela cala When you go to that, kulula ukuyazi uba kwenzeka ntoni emoyeni wakho, it is easy. benza ntoni emoyeni wakho. What are they doing to your In spirit? jou gees. Check life yakho yamaphupha. Check your life of dreams. Van droom. Omnye umuntu angaphupha into engekho right, Another person in dream of something ayistophe ephupheni. Uthe vuka seyistophe ephupheni, istopheke and it gets to be stopped ephupheni. in the dream. In die droom. Asike umzekelo, Let's look at an example. Voor maybe uphupha umyeni wakho etshayiswa yimoto, okanye umntwana akatshayiswa yimoto, uyayiphupha loo nto. Ukwazile na ukuyistopha phaa ephupheni. Were you able to stop it in the dream? kon jy dit keer in jou droom. Ubuwiki bomoya wakho The weakness of your Die spirit swakheid. ukungazi
wakho kubanga uthi yo Supposed to be. andilithanda iphupha endiphuphileyo ukwazi lena ukustop uye wathini phaa ephupheni Were you able to stop what you say in the Wat dream? jy gesê in die droom. uye wathini ngelaa xesha What did you say that time? ngoba phaa ephupheni Because in the dream, kulapho kubonakala khona uba it is where you see umzimba ulele the body is asleep. ngoku into ehleliyo ngumoya wakho What's awake is the spirit. ubuwiki bomoya wakho nobupowerful bomoya wakho bubonakala phaa ephupheni It is seen there in the ngoba dream. umzimba ulele The body is sleeping. Want die liggaam slaap. ndicela uziqaphele into yobana uyi-3 in 1 There are three in one. Jy's 3 in 1. umoya kathixo The spirit of God uhleli kweyona ndawo ingcwele apha kuwe dwells in the most holiest place in your spirit. amen and then kube khona umphefumlo wakho Then there's your soul. loo nto ichaphazela ingqondo yakho Then touch your mind. kube khona umzimba wakho Then there's your body. so mawulele also nengqondo yakhe ilele Your mind is asleep. so into eshekayo yintoni moya wakho It's your spirit. As jou gees. so sometimes wabona umoya wakho ukhaba ingqondo yakho uze ufuna usebenzisana nengqondo yakho ngexesha uleleyo but ingqondo yakho ilele But your mind is sleeping. Slaap. umoya wakho ukwenza ivuka So that ufuna usebenzisana nengqondo wants to work with the ukuvala le nto to block, but ngabe ungumntu wokutya but because you're a person of food, you know ungumntu wokutya you're a person of food. Vat yeah ukholwa besisu sakho sibeje You like your stomach to be like this. so te wees. yes umntu wokutya You're a person who loves so to talk. yakho xa uzaweka When your spirit wakes you up, ingqondo yakho ilele your mind is asleep. so umoya wakho ufuna usebenzisana nengqondo yakho exileleyo Your spirit wants to work with your mind while you're sleeping, okusala ngokufanayo amagqwirha ayakwazi uthatha ingqondo yakho ngexesha uleleyo which can take your mind so while you're nomoya kathixo semoyeni wakho ufuna usebenzisa ingqondo yakho ngexesha uleleyo want to work with your mind while you're sleeping. Terwyl jy slaap. awu khona ushayele sizona Amen. Clapping hands for Maar Jesus. dan net maar vir Jesus. now siyeza ecaweni asisihoyi uba singobani We don't care who sizele na ngokokutsha are we born again. sibhaptizwe na ngobhaptizo kamoya engcwele sigcwalisiwe na asihoyanga loo nto We don't care and then about sicinga uba yonke into izawuflowa izoba rayithi nje no siyazikhohlisa ngoba khona ilife yamaphupha because there's a life of As dreams. 'n lewe van droom. khona ixesha lakho lolala kwakho There's a time of being asleep. Om te slaap. maybe na into embisa ngayo zixelelani uba uzoyenza emzini wakho ebomini bakho bla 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 amagqwirha afika ngexesha lophupha It's a time of being ayostopha khona We want to stop you there. Hulle keer dit daar. shaka Eight. kunemitshato echithwa ephupheni There are marriages that are Ichithe. destroyed in dreams and they get destroyed. ephupheni Verwoes wees. ichitheke It gets destroyed. Vernietig wees. zula mphepha ichithwe ephupheni They are tearing papers, destroyed it. and then loo nto yenzeke ngaphandle And that happens outside. okufanayo That same way, Selfde. umyeni wakho angatshintshwa ephupheni your husband came to change in a dream umntwana wakho angatshintshwa ephupheni Your abe child ngomnye can umntu change avuke ngomnye umntu ngomso and become a different person. andiyazi ndizithilayo Don't you know the things Wat that ek sê, mani ngeenyawo zenu bakhonzi you can stand on your feet pretty well. otherwise kodwa ilanga so kuthe eqalekeni So in the beginning, begin. zithini itargethi zakho ngawe What are you targethe ntoni yintoni lo uyibona ngathi iyasilela kuwe what do you see like being yintoni le uyibona uba idinga ukuba wena umele ngenyawo kwilife yakho khonza going